Kuv yog ib tug niag ntxhais ntsuag niam txiv yeej tuag tag puag thaum tseem yau lawm, ces kuv tau nrog kuv tus nus thiab tus nyab nyob xwb. Tom qab kuv loj tuaj ces kuv kuj yog ib tug neeg uas yeej loj siab zoo nkauj ntxim nyiam thiab. Tsis tas li ntawd los yus kuj yog ib tug neeg mloog lus thiab yog ib tug neeg nquag. Yog li no, nyob rau thaum kuv hnub nyoog los mus muaj 15 lub xyoos, ces kuv yeej tiav tiav nkauj nyob rau peb xab maim ntawd cov tub ntxhais hluas 15 16 xyoo mas luag yeej sib yuav tag lawm thiab luag yeej hais tias nyob tshaj ntawd ces ua nkauj laug thiab ua nraug laus lawm ces ib txhia ces 13 14 xyoo xwb yeej sib yuav tag lawm na. Tab sis yus niag ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag txom txom nyem nrog nyab thiab nus nyob xwb ces thiaj li ho tsis tau yuav txiv thiab tseem niaj hnub nrog nyab thiab nus nyob ua nyab thiab nus qhev xwb. Ces cas txawm nyob nyob los txog xyoo ntawd no ces no 30 ces kuv tseem ntsib kuv tus txiv. Kuv tus txiv no mas kuv pom ces kuv yeej tsis nyiam na, rau qhov kuv yeej paub hais tias nws yeej hnub nyoog ces yeej laus lawm. No tsis tas li ntawd los ntxim yeej yog niag neeg muaj poj niam lawm ces kuv pom ib vuag dhau ces kuv yeej tsis nyiam. Tab sis thaum no ces nws tuaj mus pom kuv ces nws txawm nyiam kuv heev kawg. Mas nyob li kuv tus me txiv ntawm no ces yog ib tug tub rog nyob rau puag nram Looj Ceeb. Ces thaum ntawd mas qhov uas nws tuaj mus no tham hluas nkauj es yuav yuav poj niam no mas yeej vim yog nws tuaj mus yuav niam yau xwb. Ces nws txawm tuaj mus pom kuv no ces tag nrho hauv lub tshav pob hauv ces nws txawm nyiam kuv. Ces nws cov kwv cov tij uas nyob rau peb zos no los kuj hais tias, yog tus koj no ces tej zaum koj yuav yuav tau thiab no, yog koj nyiam raug lawm ces nyaj koj yuav tau thiab, ib tug niag ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag xwb ces nyaj nws yuav kam mus koj niam yau thiab. Ces nws thiaj li los tham kuv na, ces kuv yeej tsis nyiam nws li, kuv yeej tsis nrog nws tham na. Kuv tsuas teb ua dog ua dig, nws hais tsawg lo ces kuv teb tsawg lo xwb. Ces nws txawm cia li los mus zov zov kuv, ces hnub ntawd ces kuv yeej tsis tau ib tug hluas nraug, ces kuv mus npau taws ces kuv txawm khiav rov qab los mus tsev. Ces nws cia li caum kuv nrog kuv peb los mus rau tim tsev na. Mas nyob li tus me hluas nraug ntawm no no mas nws yeej hnav me khaub ncaws mas daj rhuv ho me yaj phom ces yeej dub nciab xwb ntag. Yeej ua ib tug tub rog rau yawg hlob Vaj Pov ces nws kuj los mus no nrhiav poj niam yuav xwb ces luag yeej ua khwv khwv kawg na. Ces nws txawm los mus tham kuv na, ces nws txawm los mus nrog kuv tham tham hnub ntawd pom peb tsev tag ces tom qab nws rov qab tuaj dua. Rov qab tuaj zov kuv dua ces nyob li ntawm kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv no mas yog ib tug neeg uas yeej muaj paub maim hais tias tuaj mus yuav poj niam lawm. Ces nws tuaj txog ces nws tuaj mus ua zoo zoo rau kuv tus nyab thiab tus nus nkawd. Ces nws txawm qhia rau kuv tus nyab thiab tus nus nkawd hais tias nws nyiam kuv heev li mas nws xav yuav kuv mus ua poj niam seb nkawd hais li cas. Ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd txawm nrog nws tham ces ua nyiam nws heev lus hais tias nws mas yog ib tug niag huam nab tub rog mas yog yuav kuv mas lub neej yuav tsis txom nyem thiab. Yog yuav kuv ces yuav tau ib lub neej zoo thiab lawv yuav tau ib tug yawm yij ua tub rog no na. Mas nyob rau xab maim ntawd mas cov ntxhais yeej nyiam cov tub rog. Lawv hais tias ua tub rog tub peeb zeej nyob rau puag nram Looj Ceeb no xwb ces xyov ua tus loj tus me los tsis paub li ntag. Hluas nkauj ces yeej caum tsheej pab xwb. Tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv kuj xav hais tias kuv yuav nrhiav tus neeg kom nws nyiam kuv thiab kuv nyiam nws, es los mus ua lub neej es thiaj li yuav sib hlub, vim rau qhov yus tej nyab tej nus los yeej tsis tshua hlub yus pes tsawg. Ces no koj yuav mus ua ob peb tom neej los ntshe lawv yuav tsis hlub, lawv haj yam yuav cem yuav ntxub yus. Ces thaum no kuv thiaj li tsis nyiam nws, nws laus lawm kuv tsis nyiam nws na. Tab sis nws tuaj mus tham muaj muaj ceem li no rau kuv nyab kuv nus ces kuv nyab kuv nus txawm hais tias, no dib, koj cia li tham tus Hmoob ntawm no xwb, tus Hmoob ntawm no mas nws yog ib tug neeg zoo, no yog ib tug neeg ua tub rog li no mas thiaj muaj nyiaj thiaj muaj meej mom, yuav tau mas tej nam tej tswv thiaj li hwm na. Ces thaum no kuv hais rau nkawd hais tias kuv tsis nyiam nws, nws los laus lawm kuv tsis nyiam nws. Tsis nyiam li cas na? Tus no ces thiaj yog tus haib thiaj yog tus zoo, thiaj li paub tab es tuaj tham koj los thiaj li nrog tej laus tham los mas. Koj yuav yuav cov niag nyuam yaus es quav tsawv tug twg los tsis paub. Es no lwm hnub koj mus yuav ces koj lub neej txom nyem ntag hos. Ces kuv nyab thiab kuv nus txawm ua hav heev rau kuv hais tias kom kuv cia li tham nws. Mas nws tuaj no mas yeej tsis yog nws tuaj ua si, nws tuaj mus nrhiav poj niam yuav xwb. Ces thaum no kuv tsis xav nrog nws tham li los kuv nyab thiab kuv nus yuam kuv nrog nws tham ces kuv thiaj tau nrog nws tham. Ces nws tuaj txog ces nws yeej nrog peb tham no tag peb ib tse li, tej me nyuam yaus los rau tej neeg laus los rau kuv los nws yeej nrog peb tham ua tus me zoo zoo kawg. Ces thaum no kuv thiaj nug nws hais tias ib tug neeg twb muaj hnub nyoog ib yam li nws lawm, mas hais tias tsis tau pub muaj poj niam no mas yeej tsis ntseeg. Es yog li no nws tuaj mus tham hluas nkauj thiab nws yuav tuaj mus yuav ib tug poj niam no, nws tus poj niam tom tsev kam lawm los tsis kam, ua cas nws ho tuaj mus tau? Ces nws thiaj li mam qhia ncaj nraim los mus rau kuv tus nyab thiab tus nus thiab rau kuv hais tias, hais ncaj nraim li no rau koj na dib na, laus tag li kuv no lawm yog tsis muaj poj niam los ntshe tsis tsim txiaj thiab koj yuav tsis ntseeg. Yeej qhia ncaj nraim rau koj hais tias kuv yeej muaj poj niam lawm tab sis mas kuv tuaj mus tham koj no ces yeej vim yog kuv tus poj niam tsis muaj tub, ces kuv tuaj mus yuav koj mus yug tub rau kuv ntag. Ces thaum no kuv hais tias nyob tsam lwm hnub kuv mus kuv ho yug tsis tau tub thiab, ces tej zaum kuv yuav tsis kam yuav nws, hluas nkauj muaj coob muaj ntau kom nws mam nrhiav dua lwm tus. Thiab lub neej niam hlob niam yau ces yeej tsis muaj hnub hais tias yuav sib haum. Kuv pom pom los lawm lub neej niaj hnub sib cav sib ceg sib ntaus, niaj hnub sib txeeb txiv xwb, kuv tsis xav nyob rau lub neej ntawd. Los nws lav loo hais tias nws tus me poj niam mas nws pom zoo nws tuaj mus tham, tuaj mus yuav, nws tus me poj niam yog tus tu zam rau nws tuaj mus yuav ntag. Los kom kuv tsis txhob txhawj txog qhov ntawd, mas yog nws yuav tau kuv mus, nws tus poj niam tseem yuav nrog nws hlub kuv tib si. Es no, qhov tsis muaj tub ntawd mas tej zaum yog tim nws poj niam xwb, vim rau qhov hais tias nws poj niam lawv mas niam tais los mus rau tej niam hluas tej los yeej muaj tub tsawg tsawg thiab, muaj tej tug ces twb tsis muaj tub ib yam li nkawd thiab. Ces nws poj niam thiaj li tso cai rau nws tuaj mus yuav niam yau no na. Ces cuaj kaum los kuv xav hais tias ntshe kuv yuav tsis tau ces kuv tsis kam yuav, kuv tsis kam tham. Ces thaum no kuv tus nyab thiab tus nus nkawd txawm ua tawv tawv rau kuv hais tias kom kuv cia li tham xwb ntag, cia li yuav xwb. Yog hais nws tuaj mus nqis tsev hais kuv ces nkawd yeej muab kuv rau nws xwb. Ces kuv yeej tsis kam, tab sis tus nws kuj nyiam kuv heev thiab nws cov kwv tij los kuj hais tias no yog nws tus nyab thiab tus nus twb kam lawm ces peb cia li mus zawj xwb, mus rau rooj rau tog tham xwb ntag. Ces no nws txawm los mus tsev tau ib lub vij lawm na, ces kuv kuj xav hais tias tej zaum nws ua ib siab mus tsis tuaj lawm, rau qhov kuv yeej tsis hais lus zoo rau nws ces kuv yeej hais lus phem phem xwb. Ces zaum no nws mus ces nws coj kiag nws tus niam loj tuaj, ces nws coj kiag kwv tij tuaj ntag. Nws hais tias nws yuav mus lawm puag nram Looj Ceeb mus ua tub rog, nyob tsam nws rov qab mus rau puag tod lawm ces ntshe yuav ntev ntev nws mam tau los, ces nws yuav kiag kuv mus nrog nws tus niam loj nyob. Yog li no nyob li ntawm uas kuv tus txiv no ces kuj nyob ntawm peb zos no mus rau puag tom lawv lub zos ces thaj tsam li uas peb xuab moos kev mus rau plaub xuab moos kev thiab. Ces zaum no nws mus ces nws coj kiag nws tus niam loj tuaj ntag, ces tuaj mus rau rooj nrog kuv tus nyab tus nus lawv tham, ces tus niam loj no yeej hais lus zoo zoo kawg rau kuv tej nyab tej nus. Ces nws tuaj txog ntua ces thaum no kuv paub hais tias tej zaum lawv yuav tuaj hais kuv, ces kuv yeej tias kom lawv txhob tham, tham los kuv yeej tsis kam no na. Ces kuv nyab kuv nus tias yog koj tsis kam yuav tus no thiab ces wb yeej tsis hlub koj li lawm no, seb koj yuav mus nyob rooj teb twg ces yeej mus mus. Ua cas luag tej nus tej nyab hais yus yuav tsis yuav, yuav mus tawv kom dhau tej nyab tej nus, yuav cas yog ib tug ntxhais txim txiaj ib tug ntxhais zoo lawm. Luag yeej pom tau hais tias tus txiv neej no yeej yog ib tug neeg zoo, mus ua neej los yeej yuav tsis txom nyem. Es nws tus niam loj twb tuaj mus hais kiag li no, tuaj mus lav kiag no nrog nws lawm no. Niam hlob niam yau no nws yog hais tias peb thiaj txawj ua yuav xwb los cas. Tag ntiag teb qaum pes yuav tus phem los yeej phem, tus zoo los twb zoo, twb sib haum ua neej sib hlub ne. Koj mus yuav nws ces koj thiaj li niag ntsuag ntsuag no ces koj mus yuav nws ces thiaj muaj viv ncaus ces neb sib hlub los pob. Es koj tseem yuav no tsis kam thiab. Ces kuv ces dab laug thiab tus nyab nkawd cia li tham nrog lawv ces cia muab kuv yuam yuav kuv tus txiv no. Ces niam loj kuj hais tias kom txhob txhawj, yuav tau kuv mus los tsuas yog yuav mus yug tub rau niam loj thiab kuv tus txiv nkawd xwb. Es no yuav mus los nws yeej yuav hlub kuv tas li yog kuv niam kuv txiv. Niam loj yeej tuaj mus hais zoo zoo li no na. Ces dab laug los cem cem ces cas pes lawm lauj, ces cia li tau los mus yuav kuv tus txiv. Thaum los no mas kuv niam loj no yeej tseg kuv tus txiv tuav rawv kuv tes ua nkawd ua niam loj ntej. Yus tig loo saib qab mas niam loj niam luag ntxhi rau yus xwb tab sis tsis paub xyov niam loj lub siab xav li cas. Niam loj thiab kuv tus txiv no mas hnub nyoog ces yeej xus xis lawm, ho tus ruam tus tsis paub tab ces yog kuv xwb na. Ces thaum kuv los yuav kiag tau kuv tus txiv no ces niam loj zoo zoo siab ces niam loj yeej tseg kuv tus txiv no wb pw ua ke ua niam txiv txhua hmo. Niam loj yeej hais tias koj tseem tshiab tshiab ces no neb kav tsij pw, kuv niag laus lawm me nyuam los coob tsis quav tsis zis ces dhuav rhuav txiv neej lawm. Niam loj yeej hais li no. Ces thaum no ces kuv tus txiv ces yeej nrog kuv nyob ua niam txiv. Ces nyob nyob ces yuav kuv tau los na ces los mus hu plig khi tes tag, luag yeej ua zoo zoo rau yus na thaum yus tsis tau muaj me nyuam li no. Ces xyov nkawd ob me niam txiv no nkawd yeej tham nkawd li cas kuv yeej tsis paub, lawv yeej muaj lawv qhov tau loo thaum xub lawv yuav tuaj yuav yus lawm. Ces txawm los mus nyob nyob ces kuv tus txiv txawm rov qab mus hauj lwm ces niam loj yeej hlub kuv thiab kuv tus txiv no los yeej hlub kuv thiab. Ces kuv los mus nrog niam loj lawv nyob ces niaj hnub nrog lawv mus ua liaj ua teb ho tus txiv ces mus hauj lwm lawm. Ces kuv los yuav tau kuv tus txiv no ces nws los mus saib niam loj wb ob zaug xwb ces kuv los yug kuv tus me nyuam xub xub thawj ntawd na. Kuv yug kuv tus me nyuam xub xub thawj ces kuj yog ib tug ntxhais. Ces niam loj no yeej tsis hais li cas thiab niam loj yeej nrog yus hlub thiab. Ces thaum no ces kuv tus txiv yeej tsis tau hais cas thiab rau qhov tseem yog thawj thawj tug xwb. Ces ho txawm nyob nyob kuv los yuav kuv tus txiv no tau peb lub xyoos na. Ces los mus txog ntua rau thaum lub sij hawm uas kuv los muaj plab me nyuam thib ob. Ces thaum no mas kuv dhuav dhuav nkees nkees tas zog nyob li rau tus thib ib ces kuv kuj tsis dhuav tsis nkees npaum cas thiab. Tab sis los rau tus thib ob no ces kuv nkees thiab dhuav tiag tiag ces niam loj thiab kuv tus txiv nkawd zoo siab heev. Ces yus hais tias yus nqhis yam no los niam loj yeej mus nrhiav los yus noj. Yus hais tias sab dhau lawm los niam loj tias yog no ces koj kav tsij so es kuv mam mus teb xwb. Niam loj yeej ua txhua tsav txhua yam no kom yus lub siab tuag thiab siab muag rau niam loj. Ces txawm nyob nyob los mus txog ntua rau kuv yug kuv plab me nyuam thib ob no ces yog kiag ib tug tub. Ces niam loj thiab kuv tus txiv nkawd zoo zoo siab ces kuv tus txiv txawm los kiag tom tshav rog los ces no tau kiag kuv tus tub ntawm no ces niam loj txais nkaus ces niam loj zoo siab heev, niam loj hais tias, Niam yau, es koj txiv tau ib tug me tub los zaum no ces raws kiag li koj lub siab xav los koj txiv. Kuv tus txiv mas niam loj muab tus me nyuam puag lias hnia ntshis, muab kiag lub me noob qes ntawd hnia kiag ib teg sim me neej no yus zoo siab hais tias yus los mus yug tau tub rau lawv lawm. Tab sis yus twb tsis paub hais tias yus lub kua muag ces yuav poob ntag. Ces no thaum no ces niam loj kuj los mus tua qaib tu wb ob me niam tub zoo zoo, kuv tus me txiv los kuj los mus hais lus zoo zoo rau wb. Ces kuv tus txiv txawm hais tias niam loj los thiaj li paub tu me nyuam, kuv ces kuv tsis paub tu me nyuam heev. Nyob li tus ntxhais los yeej yog niam loj tu xwb, ces kom muab tus tub no rau niam loj tu es thaum twg yog noj mis ces mam nqa los rau kuv pub xwb. Es hlub hlub tus me nyuam li, tsam kuv tsis txawj tu ces kuv ho muab tus me nyuam ua sav qhov twg no na. Ces yus lub siab yeej tsis kheev, tab sis yog niam loj lawm thiab tus txiv los yeej yog tus txiv lawm, ces lawv yeej ua zoo zoo rau yus thiab ces tsam lawv tu siab ces no nyob li twb nyob ib tse no es nws coj mus puag pw coj mus tu ib chim tshaib plab twb yog coj noj mis ces ua li ntawd los ua. Ces kuv txawm hais tias niam loj, kuv yug tau los yeej zoo li koj yug, es muaj koj nrog kuv hlub ces zoo siab xwb. Ces no niam loj txais nkaus kuv tus me nyuam no ces niam loj coj mus da dej ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag yuav tshiab tshiab los rau hnav. Mas niam loj hlub hlub kawg na, niam loj yeej hlub hlub kuv tus me nyuam no tag siab nrho. Ces kuv yeej zoo siab heev hais tias zaum no kuv yug tau ib tug tub niam loj nrog kuv hlub. Ces tej zaum kuv lub neej no ces yuav zoo ib yam li kuv tej nyab tej nus hais, yuav los tau ib lub me zoo neej lawm ntag. Ces ho nyob nyob dhau qhov ntawd los tom qab kuv tus me nyuam no muaj li ob lub xyoos, ces niam loj thiab kuv tus txiv nkawd yeej hais tias yog yug tau los kom yug ib tug tub ntxiv. Ces kuv yeej xav hais tias tej zaum kuv yug tus thib peb ntawd tej zaum yuav yog tub thiab. Kuv tus txiv no mas nws mus lawm tsheej tsib rau hli, plaub tsib hli mus rau ib xyoos nws mam los tsev ib zaug, tab sis mas los txog ces yeej tsis paub tias xyov nws ua niam txiv nrog niam loj los tsis ua, tab sis mas nws yeej nrog yus pw txhua hmo xwb ntag na. Ces no kuv rov qab los muaj kiag plab me nyuam thib peb no, ces kuv yeej zoo siab hais tias tej zaum kuv yuav yug tau ib tug tub ntxiv, rau qhov tias kuv twb yug tau ib tug tub lawm ces nyaj yuav yog tus tub lawm xwb. Ces los rau tus thib peb ntawm no ces cas kuv a kas ces zoo kiag ib yam li tus ntxhais lawm xwb lauj. Ces thaum no kuv nyuaj siab, kuv yeej xav hais tias tsam yug tau tus ntxhais es ntshe yuav rau yug dua. Tab sis kuj xav hais tias kav liam ces kom yug kiag tawm los saib yog tub los yog ntxhais. Ces txawm nyob nyob los txog ntua rau lub sij hawm kuv los yug kiag tus me nyuam thib peb ces yog ib tug ntxhais xwb. Ces ob zaum no ces yug tau ib tug ntxhais ntxiv, ces tus ntxhais ces niam loj yeej tsis khaws, niam loj hais tias no kuv pheej tsis khoom thiab kuv pheej zov tus hlob ces koj kav tsij tu tus yau. Ces nyob li tus ntxhais ces niam loj tseg kuv tu na. Ces kuv kuj ho xav hais tias tej zaum niam loj ntshaw ntshaw tub los mus tau kaum tawm lub xyoo no es ntshe niam loj thiaj li no hlub hlub kuv tus tub ntawd xwb los kav liam tsis ua cas. Ces los mus txog ntua rau lawm thaum lub teb lub chaw tawg lawm ces kuv tus txiv no rov qab los. Ces kuv tus txiv no hais no los txog ces nws txawm los mus hais rau niam loj na, ces niam loj lawv tham lawv dab tsi kuv tsis paub. Nyob rau lub caij nyoog ntawd ces niam loj lawv yeej sib ntxhi tshuav xwb. Koj los tshwm plaws ces lawv cov lus ces ntsiag tag nrho, tab sis thaum koj tawm rooj plaws lawm ces lawv tham lus sib ntxhi tshuav. Ces kuv txawm nug hais tias koj txiv, ua cas ob peb hnub no niam loj neb pheej tham dab tsi, yog neb tham dab tsi? Ab, wb nim yuav tham dab tsi na? Ces thaum no kuv yeej tsis paub dab tsi, yus niag ruam ruam tseem hluas hluas. Ces kuv niag me nyuam ntxhais los pheej quaj nguj ngaj xwb. Ces lub teb lub chaw tawg lawm yus yeej pom tej neeg mas yeej khiav zom zaws, ces kuv txawm nug kuv tus txiv tias koj txiv, no yawg hlob lawv twb khiav tag lawm es lub teb lub chaw no twb tawg lawm es tej niam tej txiv tej kwv tej tij los luag twb khiav tag es ua li no peb puas mus? Ces kuv tus txiv txawm hais tias peb tsis mus, no peb lam nyob xwb, koj cov dab laug los los lawv twb tias lawv tsis mus. Ces peb lam nyob li no, yog cov kwv cov tij lawv ho khiav tag lawm los peb mam li los mus caum dab laug lawv xwb mas. Ces kuv tus txiv yeej hais no rau kuv ces kuv yeej xav tias tej zaum peb tsis mus na. Ces yog li no txawm nyob nyob tom qab kuv tus me nyuam ntawd twb los mus muaj li ntawm plaub lub xyoos, kuv tus me nyuam tub twb paub paub tab twb paub paub kuv lawm. Tab sis mas kuv tus niam loj no mas nws yeej hais rau kuv tus me nyuam no hais tias kom muab nws hu ua niam, ho muab kuv hu ua niam yau xwb no na. Tab sis thaum no kuv yeej hais rau kuv tus me nyuam hais tias me naib, kuv thiaj yog koj niam yug koj nawb mog. Kuv yeej qhia li no rau kuv tus me nyuam ces txawm niam loj hlub hlub nws los nws yeej ncaj kuv thiab. Nyob li ntawm kuv ces txom nyem na, ces yeej yuav tsis tau dab tsi rau tus me nyuam ces yeej yog niam loj yuav xwb. Tab sis zoo phem los niam loj tus me nyuam no yeej yog yus roj yus ntshav, ces nws yeej muaj qhov hais tias nco yus vim rau qhov nws yeej noj yus mis. Nws noj noj yus mis ces thaum tseem yau ces nws tsis paub, tab sis thaum loj tuaj lawm ces nws yeej nco nco yus, nws yeej paub tias yus yog nws niam. Ces los mus txog ntua rau thaum xyoo 1996 ces lub caij ntawd mas yog lub caij uas npej dab dab siav siav ces kuv niag txiv txawm rau kuv hais tias, no wb mus rau pog tom dab laug lawm, wb mus pab dab laug lawv hlais nplej. Es dab laug tso xov tuaj hais tias kom peb mus pab dab laug lawv hlais nplej no. Ces kuv txawm hais tias mus los mus xwb los mas. Ces kuv tus txiv txawm hais tias no, niam loj thiab me tub lawv nyob, es yog mus no ces koj coj ob tug ntxhais peb mus xwb. Ces thaum no kuv kuj xav hais tias kuv yuav coj kuv tus tub mus thiab, tab sis mas kuv tus txiv hais tias niag me nyuam tub txhob txhoj pob ces coj mus los tsam wb tsis tau tes saib nws ho raug mob ces hlub hlub li tseg niam loj zov, niam loj nyob hauv tsev xwb ces tseg niam loj zov. Es wb mus tsuag tsuag ob peb hnub xwb ces wb los. Ces yus zoo siab hlo ces yus txawm sau nra nrog kuv tus txiv tuaj ntag lauj. Ces tuaj ces peb tuaj mus txog ntua rau tom dab laug lawv ces dab laug lawv tuaj mus pw nram teb lawm ces peb nyob ntawm tuaj txog nram teb. Dab laug lawv cov nplej mas siav siav daj rhuv mas vau koj vau kuv xwb. Ces thaum no kuv yeej hais dab laug tias dab laug, cas neb yuav ua nplej tau tag npaum no? Tsis los mas es coob coob ces ua kom no ntau es thiaj li txaus noj no. Ces no dab laug zoo siab heev hais tias yus tuaj mus pab. Ces peb txawm tuaj mus pw ib hmos hlais nplej ib hnub los rau hnub tom qab ces kuv tus txiv txawm hais tias, o, cas zoo nkaus kuv pheej nyuaj nyuaj siab li, kuv nco nco kuv tus tub ces ua no na. No, neb cov niam tub nrog dab laug lawv hlais nplej, kuv khiav khiav mus tom tsev es kuv mus saib kuv tus tub li ob peb hnub ces kuv mam rov qab tuaj pab nej hlais nplej dua. Ces thaum no mas kuv niag txiv no mas nws tawm rooj plaws mus qhov twg los txog tsev los nws yeej nco nco kuv tus tub ntawd. Thiab nws yeej hlub hlub tag siab nrho ces no nws los txog ces yeej puag rawv tus me nyuam xwb, yeej tsis pub tus me nyuam no tsuj av ib taws li. Ces kuv kuj xav hais tias peb cov niam tub yuav los no los niag es niag me nyuam ua di ua nrees thiab, ces no cia kuv tus txiv los xwb, es hlais nplej kom tsuag tsuag tag ces mam los tib npag no na. Ces kuv thiaj li txawm nyob ces kuv tus txiv txawm los ces kuv ob tug ntxhais thiab kuv peb nrog dab laug lawv nyob hlais nplej. Ces lawv hlais cov niag nplej ntawd twb los mus tau li ntawm ib lub as thiv los tsis pom kuv tus txiv tuaj. Ces txawm xav hais tias yuav los mus tsev tab sis cov niag nplej twb yuav tag tsis tag thiab ces tus dab laug txawm hais tias, Phauj Dib, yog nej cov niam tub mus tsev lawm ces ntshe peb yuav hlais nplej es ntshe yuav ntev mam li tag. Es twb yuav tag tsis tag lawm ces nej cov niam tub ho nrog peb hlais tsuag tsuag kom tag es peb muab ib qho mov nplej tshiab mus noj. Coj mus ib pluag noj tag tso nej cov niam tub mam mus tsev, nyob tsam ntev ntev nej tsis tau tuaj es ntshe yuav yog lwm xyoo tej ntawd. Ces tus dab laug thiab tus nyab txawm cheem thiab lauj, ces kuv thiaj xav hais tias ntev ntev yus mam tuaj ib zaug xwb ces pab tej nyab tej nus ua qav ua num kom tiav tso mam los mus tsev. Es nyob seb kuv tus txiv ho puas tuaj, tej zaum ntshe nyob rau tom vaj tom tsev ho muaj hauj lwm dab tsi lawm xwb es nws thiaj tsis tuaj no na. Ces txawm nyob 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 los mus tau ib lub hli tom qab muab cov nplej ntawd hlais tag nrho coj los mus pawv cia ua ib pawg lawm ces dab laug thiab tus nyab nkawd txawm muab cov nplej ntawd ntaus tsuag tsuag tau ib qho ces txawm muab coj los mus kib tua tau ces peb txawm nqa qhov txhuv ntawd coj los mus ua ib pluag noj pem tsev tag ces nco nco tus me nyuam li ces txawm hais rau dab laug tias, Dab laug, yog no ces nyab neb mam mus muab cov niag nplej nrad ntaus es no nco nco niag me nyuam li ces tej zaum ntshai tsam tom tsev ho muaj hauj lwm dab tsi tej thiab es koj yawm yij mus los thiaj tsis tuaj. Es ntshe kuv coj ob tug me nyuam peb mus, lub caij no los yuav txog 30 lawm thiab ces no 30 tag seb peb ho puas tha rov qab tuaj saib nej lawm, yog tsis tha no los thaum twg khoom peb mam rov qab tuaj saib nej. Ces dab laug kuj hais tias ua li ntawd los mas, yog no ces no nej mam mus na, ces txawm ntim tau ib pob su rau peb cov niam tub ces peb los. Ces peb txawm los ces los los txog tom tsev ces ua cas tsev ces qhov rooj no qo rau lawm. Ces kuv txawm no hu hu tsis hnov leej twg teb ces kuv txawm tib thawb niag qhov rooj no has thab niam xaus. Kuv thawb lub qhov rooj ces kuv mus txog ntua hauv tsev ces ua cas tej me khaub ncaws tej me pam li chaw pua ces muab tshawb ua pawg ua lug li ntag ces kuv los mus saib zoj kiag niam loj lawv cov khaub ncaws ces pawv tag nrho lawm. Kuv los mus saib tsuag tsuag tej yam uas tseem ceeb ces lawv muab nqa tag li lawm lauj. Ces kuv txawm xav hais tias nyob tsam yog tub sab los mus tshawb vaj tshawb tsev tej los cas. Kuv mam li tawm plaws xam loo, ua cas ib txhia ces lawv yeej khiav khiav tag lawm, lawv tseg lawv cov niag tsev qub nyob lawm xwb. Kuv saib kiag puag tim ntug zos ces muaj ib lub niag tsev tseem ncho pa, ces kuv txawm khiav tuaj mus txog rau puag tid. Ces tshuav ib niag phauj thiab ib niag yawg laus, ces kuv txawm tuaj mus noog hais tias ua li lawv puas pom kuv tus txiv thiab niam loj lawv, es yog lawv mus nram teb lawm los yog lawv ho mus qhov twg lawm. Ces thaum no ces nws thiaj li mam qhia rau kuv hais tias, Tsis paub li na. No peb nyob peb tim no ces peb niaj hnub mus liaj mus teb xwb es tsis paub li, ces koj mam li mus nrhiav puag nram teb seb puas pom xwb. Yog tsis pom ces seb puas yog hais tias lawv nrog cov niag kwv tij khiav mus rau Thaib teb lawm xwb. Ces thaum no ces kuv txhawj txhawj kawg ces kuv mam li coj kuv ob tug me nyuam ntawd, kuv ev tus yau ces kuv tuav tus hlob tes ces peb txawm dhia dhia tuaj mus txog rau puag nram teb. Tuaj mus saib tej me tsev teb ces nphob xuav lawm xwb lauj. Ces xyov tej me nplej peb muab coj los mus cia ces xyov nkawd muab muag tag lawm los xyov muab pub rau leej twg lawm tsis paub. Pom tej me maum qaib ces dhia zom zaws, cov ntawd ntshe nom lawv ev tsis tag ces lawv txawm muab tso tseg. Ces thaum no ces ntshe yog kuv tus txiv lawv khiav lawm lauj, es ntshe kuv tus txiv no yeej muaj lub niag pluaj siab phem xav hais tias dag kom peb cov niam tub no tuaj mus rau tod es thiaj tsis pub kuv tus tub tuaj. Yog li no ces thaum no kuv rov qab los txog ntua rau tom tsev ces mam los muab tej vaj tej tsev ntawd cheb, los ua kiag mov rau ob tug me nyuam noj tag nrho ces nyuaj nyuaj siab ces txawm nyob tod ces no tsaus ntuj zuag ces pom tej neeg los liaj los teb los zom zaws. Ces kuv thiaj li mam dhia tuaj mus txog ntua rau puag nram qab zog ces pom ib tug niam ntxawm thiab ib tug txiv ntxawm nkawd tseem nyob. Kuv thiaj li mam tuaj mus noog nkawd ces nkawd txawm hais rau kuv hais tias, Niam hlob, ntshe koj niam loj thiab koj tus txiv lawv twb khiav mus rau sab Thaib teb lawm os. Ces thaum no kuv hais tias yog vim li cas lawv ho tsis tos peb cov niam tub. Ces tus txiv hlob, tus no, txiv ntxawm ntawd tsis hais li cas tab sis mas tus niam ntxawm hais rau kuv hais tias, Niam hlob, kuv hais rau koj, tej zaum ntshe koj tseem hluas hluas thiab koj tsis paub. No yeej hnov hlob lawv tham tham hais tias lawv lam yuav koj los yug tub rau lawv xwb. Es tus niam loj thiab koj tus txiv yeej tau cog lus lawm hais tias yug tau ib tug tub rau nws ces yuav muab koj nrauj no. Ces tej zaum ntshe luag tej niam txiv yeej yog niam nkauj txav qaib nruag txhav neeg, luag yeej tsis xav hlub tsis xav yuav yus. Luag lam ua zoo rau yus kom tau yus los mus yug tub rau luag xwb. Es ntshe nyob li ntawm ob tug ntxhais ces thiaj muab tso rau koj es thiaj coj koj tus tub lawm os niam hlob. Ces no thaum no mas nws yeej hais tias twb yog lawv khiav lawm es nws thiaj li qhia rau kuv xwb, ho nyob li nram ntej ub ces ntshai tsam tau plaub tau ntug ces thiaj li tsis qhia no na. Ces mob mob kuv siab ces kuv txawm cia li tsa loo suab hlo quaj nrov li nrov ces nws txawm hais rau kuv tias txhob quaj, vim yog yus lub neej ua ntsoj ua ntsuag es yus thiaj li tau ib lub neej zoo li ntawd. Mas kuv tus niam ntxawm no ces yog ib tug niag ntxhais ntsuag thiab no ces lawv yuav tus txiv ntxawm xwb. Ces no thaum no ces kuv chim chim siab tas zog ces yuav lawv lawv qab los yeej tsis paub tias lawv mus rau qhov twg lawm lauj. Ces noog kiag tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm no los lawv yeej hais tias tej zaum ntshe peb yuav tsis mus, rau qhov tias tus txiv ntxawm no mas nws pab nws pawg tiag tiag, ces tsis yog kuv tus txiv lawv pab no. Ces nws tsuas los mus caum kuv tus txiv lawv xwb, ces tej zaum ntshe nws yuav mus caum nws cov kwv tij tiag tiag niam txiv ib plab yug no. Ces nws thiaj tsis tau mus, ces tej zaum nws yuav los mus nyob es tsam yus mus los yuav tshaib plab ces los mus nyob es kom thaum twg twb yuav txog lub caij ua noj ua haus ces mam li mus nrhiav liaj nrhiav teb es mam mus. Ces kuv txawm los mus nyob nyob thiab kuv xav hais tias tsam peb cov niam tub los mus caum dab laug lawv lawm ces kuv tus txiv no ho lam rov qab los mus tos peb cov niam tub es tsis pom peb ces peb lam nyob lub tsev ntawd nyaj kuv tus txiv no yuav tsis muaj pluaj siab phem npaum li ntawd rau peb no na. Rau qhov kuv yeej xav lawm hais tias ob tug ntxhais no los twb yog nws yug thiab. Ces peb txawm los mus nyob nyob lub tsev ntawd ces tau ib hlis tom qab ces Cas kuv tus niam ntxawm txawm dhia dhia tuaj txog pem tsev. Ces tus niam ntxawm ntawd txawm tuaj hais rau kuv hais tias, Niam hlob, hnov hais tias koj tus niag txiv lawv khiav, es lawv khiav mus es muaj ib co niag neeg phem muab lawv tua tuag tag lawm no. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Tiag los dag mas, puas muaj li ntawd os? Tiag tiag ho niam hlob, hnov hais tias lawv muab koj tus txiv thiab niam loj thiab koj cov me nyuam lawv tua tuag tag lawm. Es no zaum no ces ntshe lawv yeej tsis los tos koj lawm, es koj cia li ua ib siab mus caum koj cov dab laug lawm xwb os niam hlob. Ho nyob li ntawm koj tus txiv ntxawm wb ces ntshe wb yuav mus caum kwv tij. Ces thaum no kuv haj yam mob siab, kuv haj yam quaj lauj, tu siab los tu siab, chim los chim. Tim yog niam loj thiab kuv tus txiv nkawd muab kuv tus me nyuam coj mus lawm es thiaj tuag. Ces nyob rau thaum ntawd mas yeej tsis paub tias tuag tiag los tuag dag, lawv hais li ntawd ces yeej xav tias ntshe tuag lawm tiag tiag xwb. Ces los nyob tau ib lub hlis tom qab ces tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm ntawd txawm khiav kiag lawm ces tshuav lwm xeem Hmoob lawm xwb. Ces no kuv xav hais tias nyob los tsam yus tej me nyuam mob mob muaj nkeeg tsis muaj leej twg pab yus ces luag tej khiav lawm tag es vaj tse nqha nrig lawm xwb, tshuav ib nyuag puav lawm xwb ces ua ib siab es no los mus caum dab laug lawm seb lawv puas khiav. Nyob tsam lawv ho cia li khiav teb tsaws chaw lawm thiab ces xyov yuav ua li cas mus caum leej twg. Ces thiaj li mam npaj zoj zeeg ces coj ob tug me nyuam peb khiav los mus caum dab laug lawv ces los mus txog ces nyab thiab dab laug lawv kuj tseem nyob. Ces thaum no kuv cov dab laug lawv mas lawv yeej yog no Nplog, yeej tsis ua hauj lwm dab tsi ces yeej yog neeg pej xeem xwb ces lawv kuj hais tias tej zaum lawv yuav tsis tuaj, tuaj los nyob tsam ib pliag txom nyem thiab, ces kav liam tsis tuaj no na. Ces kuv cia li los mus caum lawv ces thaum xub ces kuj los mus nrog tus nyab thiab tus nus nkawd nyob ua ib tse. Tab sis tom qab ces los mus nyob ntev ntev los tsis sib haum na, niaj hnub sib cav sib ceg muaj teeb meem ces peb cov niam tub thiaj ho tau los mus tu ib yim niag Hmoob uas lawv khiav mus rau sab ub lawm ces peb mus tu lawv lub tsev ces kuv thiaj coj ob tug me nyuam peb los mus nyob ces peb thiaj los mus nyob dai dab laug lawm. Ces lam los mus nyob sim me neej no, yus yeej yog ib tug niag ntxhais ntsuag ces yus yeej ua ua noj ua haus ces peb mam los mus luaj teb, ces peb los mus tu tsiaj tu txhu. Ces cia li los mus nyob dai dab laug lawm li ntawd. Ces nyob nyob tom qab ces kuv ob tug ntxhais no twb loj tiav hluas nkauj ces kuv tus ntxhais hlob thiaj li ho mam los mus yuav txiv ces nws thiaj li ho mam coj nws tus txiv los mus nrog peb nyob no, rau qhov nws tus txiv lawv yog ib tug niag tub ntsuag thiab xwb. Ces mam coj nws tus txiv los mus nrog kuv thiab kuv tus niag ntxhais yau peb nyob ces no kuv tus me vauv ntawm no ces nws kuj yog ib tug neeg nquag kawg ces thiaj mam los mus nrog peb ua liaj ua teb khwv noj khwv haus ces tom qab no peb thiaj tsis txom nyem ces dab laug lawv thiaj li mam hnav peb no. Ho nyob li ntawm kuv tus me ntxhais yau ces nws kuj ho mus yuav tau ib tug txiv ces yeej muaj niam muaj txiv khov kho ces nws kuj mus ua nyab rau lawv ib cuab Hmoob xeem Yaj lawm. Ces thaum no kuv tus me ntxhais hlob thiab tus vauv hlob nkawd thiaj li tau los mus nrog kuv nyob. Ces peb thiaj los mus nyob dai neej dai tsav li ntawd los mus laus li no. Ces yus yeej xav hais tias yus tus tub ces tej zaum yeej tuag nrog niam loj lawv thaum ntawd lawm ces tom qab no los yeej tsis hnov leej twg tham txog dab tsi, yeej tsis paub txog dab tsi li no. Ces twb nyob nyob ces peb twb khiav ntawm peb lub zos ntawd twb los mus nyob rau lub zos tshiab. Tab sis thaum peb los ces kuj yog caum tag nrho cov dab laug lawv los thiab xwb. Peb ces peb yeej tsis muaj no kwv tij ces peb yeej caum kuv cov dab laug caum kuv cov neej tsa xwb ces lawv txog twg peb txog ntawd. Ces no peb txawm khiav los mus nyob rau lub zos tshiab ces peb cia li los mus ua liaj ua teb los mus ua vaj ua tsev zoo ces peb cia li los mus nyob laus li no. Ces los mus txog ntua rau thaum xyoo 2020 ntawd ces mam li hnov kuv tus tub rov qab los mus nrhiav kuv na. Ces txawm muaj ib hnub ntawd ces cov me nyuam peb mus rau pem teb ntoo yas ces peb tuaj mus hla yas tag lawm. Ces tus me nyuam mam nqa kuv daim duab puag thaum ub es thaij tau ua ke ntawd los ces no mas los mus noog rau ntawm peb lub zos, lawv yeej paub tias peb khiav los nyob rau lub zos ntawd lawm. Lawv twb los mus noog rau lub qub zog puag thaum ua ntej es peb los mus nyob ntawd. Ces ho mam los mus noog rau peb lub zos ntawm no, lawv qhia qhia ces mam los rau peb lub zos no. Ces thiaj los mus ntsib kuv ib tug niag nyab thiab ib tug niag dab laug, nkawd mas nyiam nyiam ua lag luam rau tom kev muag khoom. Ces lawv txawm los mus nres ces txawm los nqa daim duab ntawd los mus nrhiav. Kuv tus nyab thiaj txawm mus saib daim duab ntawd na has ua cas yog zoo nkaus li kuv thaum tseem hluas thiab niag ib uas khiav lawm. Es niag uas no kuv hais tias cov me niam txiv tub tuag tag lawm no na. Thaum ntawd kuv tsis paub ces lawv hais li ntawd ces kuv yeej hais rau kuv tej muam dab laug tej nyab no hais tias no kuv tus txiv thiab los rau niam loj thiab kuv tus tub lawv ces tuag lawm no na. Ces nws thiaj mam nug hais tias me ntxawg, es koj yog leej twg koj los mus nrhiav tus poj niam nyob hauv daim duab no na? Es kuv yog nws ib tug txheeb ze xwb os. Los, tus ntawm koj mas zoo nkaus zoo li peb ib niag phauj tiag. Ces thaum no ces nws thiaj zoo siab ces nws thiaj txawm hais tias yog li no, nej tus phauj ntawd nyob qhov twg, nej puas kam coj peb mus saib? Mas thaum no nws los ces nws coj nws tus poj niam thiab ib tug niag tub hlob los thiab na. Ces lawv txawm tias tau kawg, yog hais tias yog koj cov txheeb ze no ces mus los mus, ces tau coj los mus nrhiav kuv. Los txog pem tsev kuv tsis nyob lawm ces thov thov kom tus nyab thiab tus dab laug ntawd coj tuaj nrhiav peb puag pem teb. Ces tau tuaj ces no peb daim niag teb no mas txoj niag kev tsheb loj los tsis txog ces mam tau thiaj los txog xwb ces tsheb niag nram ke. Ces taug taw los rau pem peb no, ces lub sij hawm ntawd mas tab tom uas no peb los mus ua su noj tag nrho. Ces lawv txawm los txog ces ua cas pom yog tus nyab thiab tus nus nkawd. Ces txawm los txog ces kuv txawm hu, cas muaj ib co Hmoob txawv txawv thiab, ces kuv txawm tias nej tuaj los cov me tub thiab cov nyab. Li no ces no nws niag poj niam ces txawm teb lus Nplog hais tias tuaj kawg ho, kuv tus tub ces txawm teb lus Hmoob tias tuaj kawg os. Ces kuv tus nyab txawm ncaj nraim los txog hais tias tus poj niam no yog tus kuv hais tias xoom xaim nyob, yog tus nyob neb daim duab. Laus lawm thiab nco tsis tshua meej lawm, yog no ces muab neb daim duab los nws saib seb puas yog no. Txawm cev nkaus daim duab los rau tus niam dab laug, txeev nkaus los rau kuv, ces kuv txawm muab daim duab saib ces ua cas yog daim duab puag thaum ub es kuv tus txiv thiab niam loj thiab los mus rau cov niag ntxhais peb thaij ua ke thaum ntawd mas nyuam qhuav muaj kuv tus ntxhais thiab kuv tus tub no tseem yau yau xwb. Ces kuv saib kiag daim duab no ces cia li ua rau kuv mob siab ib teg npaum nkaus lawv muab ntsia lij kiv rau hauv. Ua cas tav ntuj no laus tag li no rov qab pom daim duab no, ces kuv txawm tias koj yog leej twg cas koj tau daim duab no? Ces nws hais tias kuv los nrhiav tus poj niam ntawm daim duab no, tus nws yog kuv niam. Es kuv hnov lawv hais tias kuv niam tseem tsis tau tuag es kuv los nrhiav kuv niam, kuv hnov lawv tias kuv niam los mus nyob rau lub zos no lawm. Ces kuv thiaj li mob siab heev, ces kuv thiaj txawm nug nws tias yog no koj lub npe hu cas thiab koj txiv yog xeem Hmoob dab tsi, koj txiv npe hu cas? Ces nws qhia tag nrho ces yog kuv tus me tub los. Kuv cia li quaj nrov nrov, tsa loo suab hlo quaj luag lawm tam sim muab kuv tus tub no khawm nkaus. Ces thaum no ces nws cia li quaj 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 rau kuv, ces peb cov me niam txiv tub los mus rau tus nyab tus nus los rau kuv cov no xeeb ntxwv, kuv tus ntxhais cov vauv los peb sawv daws sib qawg quaj ntawm teb ntawd. Quaj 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 yeej hais tsis tau ib los ces no quaj txaus ces mam los sib tham ces thaum no kuv thiaj mam hais rau nws hais tias, me ntxawg, es lawv twb hais tias neeg phem muab nej tua tuag tag lawm no ne, ua cas koj ho tseem muaj txoj sia nyob rau ntawm koj? Kuv quaj quaj ces kev hais kev quaj ces kuv tus me nyuam thiaj qhia rau kuv hais tias, niam, thaum ntawd neeg phem yeej tua peb kawg tab sis kuv txiv tau coj peb khiav los mus nkaum hav zoov lawm. Ces peb los mus nkaum hav zoov tau ib ntus ces peb mam tuaj txog rau Thaib teb mas thaum neeg phem ntawd tua ces peb ho tsis tuag. Es yeej tau tua peb kawg tab sis peb tsis tau tuag, es leej twg hais rau nej hais tias peb tuag? Kuv thiaj hais tias, Es twb hnov tus niam ntxawm hais li ntawd. Ob, tsis paub niam, thaum ntawd ces cov neeg phem tua peb ces no kuv txiv peb txawm khiav los mus rau ib lub niag kwj ha ces kuv txiv txawm coj peb cia li khiav los mus nkaum hav zoov ces peb txawm los mus ntsib cov niag kwv tij, ho cov thaum peb khiav los ua ke ntawd ces nyias tau nyias tawg tag ces tshuav ob peb nyuag leeg caum peb los lawm xwb ces ib txhia ces tuag ib txhia ces khiav, xyov nyias khiav nyias mus qhov twg tag lawm. Ces tej zaum lawv xav tias peb tuag lawm xwb tab sis peb tsis tau tuag niam. Ces kuv thiaj hais tias, Yog vim li cas koj txiv nej ho khiav mus tsis tos peb cov niam tub? Ces nws thiaj quaj quaj na, ces nws kuj hais tias, Kuv niam, sim neej no mas kuv tu siab tshaj plaws. Es kuv niam xav hais tias ntshe koj tuag lawm kuv thiaj tsis nrhiav koj. Es ntshe kuv niam loj thiab kuv txiv nkawd yeej muaj plab siab phem xav kom peb cov niam tub sib ncaim. Nkawd tau dag rau kuv hais tias thaum kuv txiv neb mus saib dab laug lawm ces neeg phem muab neb tua tuag tag lawm es kuv txiv khiav dim los lawm xwb. Es kuv thiaj ua ib siab nrog niam loj thiab kuv txiv lawv tuaj, ces tom qab no nkawd yeej hais ntsees li ntawd rau kuv ces kuv yeej xav tias neb tuag lawm. Ces kuv txiv thiab niam loj no coj peb mus rau sab teb chaws Amelikas ces peb mus nrog tib cov neeg tawm dawb nyob xwb, yeej tsis muaj Hmoob li. Ces tej kwv tej tij luag mus sib caum nyob ua ib pawg los kuv txiv yeej tsis kam mus. Es kuv yeej tsis paub tias yog vim li cas. Ces tom qab no ces kuv ho los yuav tau kuv tus poj niam ces ho yog ib tug niag poj niam Nplog no, koj tus nyab no ces yog Nplog. Ces kuv cia li los mus coj kev cai Nplog tsawv tsawv lawm thiab ces kuv cia li tsis cauj txog cov kwv tij li lawm. Ces twb los mus txog ntua rau thaum niam thiab txiv nkawd tuag rau kab mob COVID tag no ces kuv thiaj ho mam coj kuv poj niam wb khiav rov qab los mus nyob rau sab qab teb ces wb thiaj los mus caum tau ib co kwv tij. Ces sib nug sib tham sib tham ces thiaj li mam hais tias tsis paub txog ntawm koj, xyov koj ciaj los tuag lawm tab sis mas no kuv cov dab laug ces khiav los mus nyob rau lub zos no. Ces kuv twb los mus nug rau tom puag tom lub zos tod, thaum xub mas kuv xav tias kuv los mus nrhiav dab laug los. Ces ib txwm kuv yeej tsis paub dab laug lawm ces kuv thiaj nqa koj daim duab los mus nrhiav, yog dab laug lawv pom los kom lawv paub ib yam li no. Ces los nug ces lawv hais tias, O, neb twb khiav los mus nyob rau lub zos no lawm, ces kuv thiaj los mus nrhiav rau lub zos no, thiaj ho tom thawj los mus ntsib rau koj tus no nyab thiab nus uas yog dab laug thiab tus niam dab laug no. Ces nkawd thiaj hais tias, Koj tseem no muaj txoj sia nyob es no paub koj lub tsev kawg thiaj li coj peb los. Es sim me neej no, es txog hnub no kuv mam paub hais tias kuv txiv thiab niam loj nkawd lub siab phem tshaj plaws. Ces tus tub quaj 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 ces kuv thiaj hais rau tus tub hais tias, Kuv xav hais tias koj tuag lawm, es kuv thiaj tsis nug koj moo, ho koj txiv thiab koj niam nkawd los siab phem thiaj xav hais tias kuv tuag lawm koj thiaj tsis nrhiav kuv. Tu siab tshaj plaws li os lawv, yog vim li cas luag twb ntshai yus tej me nyuam los luag tsis hlub yus na, es tej me nyuam no yog tsis muaj yus, yeej tsis muaj nws na. Mas kuv tus txiv thiab niam loj nkawd thiaj txawj siab phem rau kuv, muab kuv tus me nyuam no coj mus no dag thiab coj mus nyob nkaum tau 40 tawm lub xyoo. Es tus me nyuam no yog nkawd tsis tuag ces tus me nyuam no nkawd yeej tsis tso los mus nrhiav kuv. Nyob li ntawm nkawd mas nkawd yeej paub paub tej me niam txiv kwv tij neej tsa mas tej zaum nkawd yeej nug tau hais tias kuv tseem muaj txoj sia nyob. Tab sis mas no ntshe nkawd yeej paub nkawd yeej ntshai ces nkawd thiaj li tsis tso kuv tus me nyuam no los nrhiav kuv na. Ces kuj yog hais tias nkawd tuag tag lawm kuv tus me nyuam no thiaj ho los mus nrhiav tau kuv thiab. Es yus muab xav los lawm hais tias twb yog yus niag niam loj no thiab yus niag txiv xub tuag. Yog hais tias yus xub tuag ces ntshe yus tsis paub hais tias yus tus tub tseem muaj txoj sia nyob li no. Ces xav txog thaum twg ces yeej chim chim npau taws tshaj plaws li os. Tab sis yus xav txog qhov tias nkawd kuj hlub hlub yus tus me nyuam thiab ces yus thiaj li ho kav liam xwb na. Ces tom qab tus tub thiab tus nyab los mus nrhiav tau kuv li ntawd ces nkawd rov qab los mus tsev ces nkawd kuj los mus ua ntaub ua ntawv. Ces los tawm plaws rau xyoo 2023 uas no thaum lub 2 hlis 3 hlis ntuj ntawd ces Kuv tej ntaub ntawv ob tug me nyuam ua los mus tos kuv thiaj li tawm ces kuv thiaj tuaj mus xam phaj ces kuv thiaj li tau tuaj mus nrog kuv tus tub thiab tus nyab nyob rau teb chaws Amelikas no lawm. Es peb cov me niam tub thiaj mam tau los mus nyob ua ke, yus tej me nyuam no thiaj mam tau los mus ua rau yus noj, yus thiaj li mam tau los nrog yus tej me nyuam nyob sib hlub. Mas tu tu siab tsis txawj tag no, yog muab peb lub neej no los mus tham ces tsis quaj los kua muag poob lawm, yus rov qab muab coj los tham li no xwb mas yus tseem tu siab tsis txawj tag. Es tsis pom qab muab peb lub niag neej no coj mus tham qhia rau leej twg. Es niam chim chim rau niam loj thiab kuv tus me txiv nkawd, muab nkawd lub niag qe coj los tham tso rau saum no. Es kom neeg ntiaj teb ho paub hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no tseem muaj tej tug niag niam loj es muaj pluaj siab siab phem li no rau yus. Mas kuj tsis yog hais tias cov los ua niam yau es yuav phem tag tus thiab na. Tej zaum nws kuj ho muaj tej tug uas no nws twb tsis kam yuav los tej tug niam loj yeej tuaj mus ntxias ntxias es nws thiaj li tau yuam kev los mus yuav. Ho tej tug ces kuj yog hais tias tim tej neej tej tsav muab quab yuam los mus yuav xwb. Mas nej tsis txhob muab lub txim txhaum pov rau tus niam yau tag tag thiab na. Nyob li ib txhia niam yau ces tej zaum luag yeej tab meeg rau muag ple los yuav yus tus txiv los txeeb yus tus txiv. Tab sis nyob li ib txhia los tej zaum luag yeej raug quab yuam los mus yuav thiab xwb. Es ib txhia mas no lawv hais tias niam yau ces yog tus neeg phem. Tab sis peb ua tib neeg nyob tsis hais niam loj niam yau, tus phem yeej phem tus zoo yeej zoo na. Es cia muab kuv no lub niag neej no coj los tham xaus tseg li no.